Wi, li tre, tre inportan ki le sitwayin santi li konekte avek so pei. E mwa, mo panse le dokiman de baz ki konekte enn sitwayin avek so pei, se lakonstitision de so pei. Enn konstitision, li kontenir, biensir, fundamental rights de bann sitwayin, me li osi kontenir bann basic principles. Par exanp, le teritwar de Maurice, lasitwayennte de Morisien. Tousala li preskri dan lakonstitision e, biensir, ena osi le fundamental rights. Donk, lakestion se, tou sitwayin bizin lir so konstitision. E an zanvie, letan mo ti al Maurice Sagesse Trust Fund, lerla nou realize ke nou bann kamarad ki ena swa zot aveg ou malvwayan, zot pa kapav lir konstitision. Parski zame dan Moris finn fer enn version bray de konstitision. Konstitision de Moris, nou, pa nou koumanse, ti deza koumanse avan, me ti ena enpe, kouma dir, slow down. Donk, sa lane la, nou met enn nouvo zefor lor kote distribision. Par exanp, mo donn apepre, mo panse, 300 kopi a nou kamarad Vijay Narayou de lasosiasion Dimwa. Nou pe donn dan bann kolez. E azordi, dan bann fonksion kouma se matin la, ankor enn fwa, mo pe donn, mo ena avek mwa 100 apepre. Nou donn a ki anvi, li free. Nou pe donn sa a seki anvi, sirtou bann etidian, sirtou bann an lower upper, hein. Me de tout fason, nou osi met li dan bann biro CAB. E kan li fini, nou replenish, nou ale mem koumsa. Tre inportan, pou lemem rezon ki mo dir, le sitwayin, li bizin konekte avek so pei, e la meyer fason de konekte avek pei, lezinstitision di pei, se atraver lakonstitision. Mersi.